Pesan terakhir, Tengku Ilyas Lubeh, mantan Menteri Kehakiman Gerakan Aceh Merdeka, lima buah wasiat yang disampaikan oleh Tengku Ilyas Lubeh dan beliau pernah menduduki asisten khusus dari Tengku Muhammad Daud Berih dalam perjuangan di ITI dan beliau juga pernah menempatkan posisi sebagai Menteri Kehakiman dalam Gerakan Aceh Merdeka yang dipimpin oleh Tengku Muhammad Hasan di Tiro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Syarah-syarah lu kaum muslimin Yang hadir dalam pertemuan Ronyo Dan yang tidak hadir Mudah-mudahan bisa menyaksikan apa yang disampaikan lewat videonya Maka kesempatannya lu akan sampaikan Pesan terakhir Tengku Ilyas Lube Mantan Menteri Kehatiman mantan Menteri Kehakiman Gerakan Aceh Merdeka. Mudah-mudahan wasiatnya jadi kepelajaran kepada kita yang ditinggalkan sebagai anak bangsa untuk tertuju agar bisa mendapatkan pedoman yang lebih baik dalam membangun kehidupan dalam masyarakat Aceh. Menyata pegah nan tengku Ilyas lebih nyan adalah nan yang hana asing. Nyan yang sangat populer beliau sebagai seorang tokoh intelektual, sebagai seorang tokoh ulama dan ulama perjuangan yang terlihat dari sepak terjang yang dilakukan selama Goknyan berjuang. Selama umur Goknyan lebih kurang kepada Allah sekitar 62 tahun. Goknyan dilahirkan di Aceh Tengah. Lahir di Aceh Tengah buat tahun 1320 leh. Walaupun Nyan berasal dari keluarga Ningrat, keluarga raja, tetapi kehidupan yang dibangun adalah kehidupan yang sangat sederhana. Beliau lebih senang tuh memilih bergaul dengan masyarakat, hidup bersama masyarakat dengan ala dan tata cara masyarakat. Kenapa kan? Karena tingkat ketaatan yang beliau miliki itu adalah hampir di atas rata-rata, dan beliau dalam hal perjuangan Beliau sudah pernah terlibat sebelumnya dalam agresi dalam membela negara pada saat terjadi agresi Belanda. Adakalanya agresi pertama, demikian juga dengan agresi kedua. Pada saat Gonjan Gejak sekolah di Birun, حين berjumpa dengan tokoh-tokoh Aceh termasuk Tengku Daud Burieh. Dan beliau tercatat sebagai seorang murid yang cerdas seorang murid yang punya ranking setiap semester, setiap tahun. Dan beliau bersahabat dekat dengan Tengku Muhammad Daud Bereh. Sampai pada akhirnya beliau bertemu dengan Tengku Muhammad Daud Bereh dalam satu titik perjuangan yang kita kenal dengan DITI. Jadi Goknya adalah sosok yang rajin beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tengku Ilyas Lebay adalah sosok yang berilmu pengetahuan. Maka tatkala ke perjuangan bersama teman-teman yang lain bersama Tengku Daud Berih atau kepimpin di Tengku Daud Berih gebi julukan gebi julukan ke Tengku Ilyas ke Tengku Ilyas adalah Tengku Ilyas lebih pakan gebi julukan ke Tengku Ilyas lebih sebab dalam bahasa Udung Aceh lebihnya adalah orang yang taat beragama lebihnya adalah orang yang punya kelebihan tentang ilmu pengetahuan agama walaupun lebihnya orangnya Urusannya uh, penuh dengan menyoleh lebih urojong seolah-olah urungka uh, kalibim kalimah dan sebagainya. Jadi, menyuruh je lebih urung yang taat beragama dan punya ilmu agama yang mampuni, yang sangat memadai. Maka, oleh karenanya, titel atau nama lebih yang gebuh lihat di kota Ubrei, yang melekat sampai kepada anak-anak beliau. Semua anak beliau yang beliau tinggalkan yang saya ketahui lebih kurang lima orang. Lima orang anak ke? Bak ujung nan madum-madum nak sebut uh, lebih. Jadi dalam gerakan Darul Islam Tentera Islam Indonesia atau DITI beliau Tengku Islah Lebih adalah seorang tokoh yang disejajarkan dengan Tengku Dawud Ibrahim dan dengan tokoh-tokoh yang lainnya. Tapi selesai perjuangan di ITI, beliau kembali ke Takengon. Beliau kembali ke kampung halaman untuk membina masyarakat. Tetapi setelah seiring dengan waktu berjalan, pada saat Tengku Hasan Tiro memproklamirkan berdirinya gerakan Aceh Merdeka, Tuan Tribay terkurung letuh 76. Kerana perjanjian sebelumnya, kerana punya kedekatan hubungan dengan Tengku Hasan di Tiro, tak Tengku Isdah lebih menunaikan ibadah haji ke Makkah, Tengku Hasan Tiro berangkat dari Amerika untuk giat melompok dengan Tengku Isdah lebih. Sehingga ada pedum-pedumbuh kesepakatan. Sehingga Pak Tuan Tribay terkurung letuh 76. Tengku Isdah lebih bersama Tengku Muhammad Hasan di Tiro dan tokoh-tokoh yang lain mereka hadir di gunung Halimun untuk mendeklarasikan untuk gepegat pernyataan gam telah muncul gerakan Aceh Merdeka telah muncul maka gerakan yang dilaksanakan bersamaan dengan perjuangan Aceh Merdeka ketakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala tahun 1982 pada saat Godnyan bersama Pedrongan ke Yang kepegat Sabah Gubuk Kira-kira 6 km dari Pandrah Jenib Beliau ditembak Oleh Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Dan beliau meninggal dunia Tetapi yang penting Yang lalu pegah bahawa orangnya Kenyan Yang lalu pegah bahawa orangnya Kerana dan kegiatannya Masyarakat bangsa Aceh Adalah lima buah pesan Yang ditinggalkan yang sangat bermanfaat bagi generasi orang jauh. Kepegah le tengku Ilyas lebih. Apabila kaduh le buah tanda, nyo pertanda bahawa Aceh nyaw akan leluh. Kehancuran umat akan terjadi. Lima buah tanda, apabila nyo kena dalam kehidupan masyarakat, nyo menunjukkan masyarakat nyo akan menuju kepada kehancuran. Nyo adalah terjadi pergeseran nilai dalam kehidupan masyarakat. Udeng nilai-nilai oh, agama Hanali diindahkan. Ada kala dalam kehidupan bermasyarakat, kehidupan berbangsa dan kehidupan bernegara. Yang pun kepegah di tunggu indah lebih. Ulama New Hanali berperan dalam pemerintahan. Kadang-kadang ulama dipakai oleh pemerintah Mereka bersujuk akan tahu Mereka nak acara Nak berdoa Mereka jadi ulama Seharusnya ulamanya sumber inflasi Orang yang bi pemasukan kepada pemerintah Walaupun ulama tidak terlibat dalam persoalan politik Tapi persoalan etika, persoalan budaya, persoalan akhlak Persoalan kedekatan dan ketaatan umat kepada agama Ini adalah diperlukan peran para ulama Tapi apabila ulama kaji'uh dengan pemerintah Ini akibat tabuh nanggro kehancur lagi ke perah Rasulullah SAW. Dunianya kehiasi di Allah Subhanahu Wa Taala Rasul dengan empat buah hiasan. Dengan empat buah hiasan. Yang pertama indahnya dunianya, indah sebuah negeri apabila ada ilmu para ulama. Ilmu para ulama masuk dalam pemerintahan. Nanggronya akan indah. Yang kedua indah nanggronya apabila adil para pemimpin. Pemimpin itu adil, pemimpin bijaksana, pemimpin arif, pemimpin tidak memihak, pemimpin tidak menggunakan politik belah bambu. Baik yang ubuk gila, yang raya pun Yang gila. Indahnya negeri apabila udung-udung kaya nya dermawan. Dalam arti udung kaya nak kasih sayang. Udung yang kaya yang le harta yang dermawan sayang gebi hak gebi, gebi gebantu anak yatim, gebantu fakir, fakir miskin. Yang keput, indahnya dunianya, indahnya nanggronya, indahnya negeri ini apabila doa orang fakir miskin dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan orang fakir, kalau orang miskin, orang yang teraniaya, urang yang gepajuh bu bengah kadang hanya gepajuh tepuk, urang yang dalam keadaan deuk terau, berdoa ba Allah Subhanahu wa taala, ya doanya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, yang keputusan le tengku Ilyas lebih rusaknya para pemuda. Apabila anak-anak muda generasi bangsa harapan masa depan nyoka rusak. Pakibar rusak. Apabila ada syariat, apabila ada hukum, apabila ada aturan nyo anak-anak muda hanali terikat dengan hukum, hanali terikat dengan aturan, hanali terikat dengan budaya. Hanali terikat dengan rusam. Tapi udip bebas dari segala macam aturan dan syariat. Apabila nyoka terjadi, nyo petanda dunia nyo akan leluh. Petanda dan gronyo akan rusak. Dan kalau kalau takalon, nyo kehidupan dunia, bahwa anak-anak mudanya memang kaji oh dan mencariat, kaji oh dan agama. Kalian tu waktu itu ilu, ya ni inang waktu itu ilu. sangsang sang orang tetakalan kan silu. Itu ken panjang itu. Menan dia dai aja, bajai, itu dai bajai pelah pada dia. Yang boh geri Tuhan ka lemah tangki. Jadi menan pakaian nyuronyo dia nak dara. Di perasaan malai nyo ka ka hanali. Kemudian yang kele, apabila nyo yang terjadi, pemimpin hanali amanah. Dan kalau pemimpin hanali amanah, maka hilang kepercayaan rakyat. Sedangkan pemimpin nyo kanana rakyat. Pemimpin kuat apabila didukung oleh rakyat. Jika pemimpin akan rapuh. Rakyat hanya percaya kepada penguasa, kerana penguasanya hanya amanah, penguasanya hanya jujur. Jika segala macam urusan adalah peng, maka tidak ke kepunyaan orangnya, kerja hilir dalam li, pengusaha peng-peng, yang pengusaha, yang penguasa. Maka tak kala tiada pejabat, kamu tangkap jabatan sebagai pengusaha, sebagai penguasa. Hanya yang terfikir adalah bagaimana menumpuk kekayaan dengan sebanyak-banyaknya. Sehingga bakiban kehidupan rakyat ke depan. Nyuh nak tahu menjalani Menjalan melubang untuk berda'uh. Nyuh nak tahu tampai lagi. Kemudian yang keput. Yang kepesan dari Tengku lebih. Adalah. Apabila terjadi udeng-udeng kaya. Udeng kaya sombong. Udeng kaya hana dermawan. Orang kaya hanya boleh kasih sayang. Orang kaya ka angkuh. Orang kaya buat yang bersahabat kekayaan yang hanya boleh Yang mana yang halal, yang mana yang haram. Halal penyut, haram penyut. Maka, menyebabkan kondisi kehidupan dalam masyarakat akan muncul orang-orang kaya yang sombong, orang-orang kaya yang angkuh, orang-orang kaya yang hanya boleh kasih sayang kepada orang gasin, orang miskin. Woteg mi tapeng nyu deng kayanyo hanali beda yang toh yang halu yang toh yang harim nyu tanah yang keput dunia dunyanyo akan anco. Kemudian tanah yang kelima ngepegah di tengku Ilyas lebih. Apabila anak-anak muda, ada kala anak muda, ada kala anak mudi, ada kala yang agam, ada kala yang ineng. Mereka tidak lagi mau mendengar amanat yang disampaikan oleh orang tuanya. Orang tua mereka tidak lagi sebagai idola. Nyo akan petanda, nyo tabuh petanda bahwa nanggrau akan hancur. Karena se sebijak-bijak orang tua pasti akan memberikan kata yang lebih bijak. Atau sejahat-jahat orang tua pasti akan memberikan kata yang bijak kepada anak-anak mereka. Tak kalah tabuh contoh mentau mano yang lahir kan. Nyo tatanya yang bahasa daurum, tidak tida tuha, tidak bapa, tidak ayah dengan kepunya rokok. Katanya yang apa kau nyan. Hai tengku. Nyan tengah nama duka. Nyo. Menyo anak dah ni muduka apa kiri? Menyo anak lo yang muduka. Nyan lumpuh kui. Nyan lumpuh Nah tidak bapak tengah kepulit mana? Raja. Hai itu kan tengah kepulit mana? Menyo anak tengah kepulit mana apa kiri? Oh ya lumpuh dah mahal lebih. Nyan menunjukkan bahawa sebejat-bejat orang tua. Tapi dia punya amanat. Punya kasih sayang punya nilai pendidikan yang perlu diberikan kepada anaknya. Jadi nyoke wasit yang gewasit le tengku izdas lebe yang uh, e, lu sampaikan kepada donu sesuai dengan e, yang lu dapatkan dalam banyak catatan sejarah yang ditulis le pendahulu pondok dahulu kita berkenaan dengan tampilnya seorang yang bernama Tengku Izdas Lebe dan beliau tercatat sebagai ulama, sebagai intelektual dan juga sebagai ulama perjuangan. Jadi goknya sangat kepikir pakiban supaya atihnya god, supaya atihnya makmu, supaya atihnya sejah sejahtera. Jadi mudah-mudahan pencerahan yang disampaikan Pak Uronyo, limang buah wasiat yang disampaikan oleh Tunggu Izzah dan beliau pernah menduduki asisten khusus dari Tengku Muhammad Daud Berih dalam perjuangan di ITI, dan beliau juga pernah menempatkan posisi sebagai Menteri Kehakiman dalam gerakan Aceh Merdeka yang dipimpin oleh Tengku Muhammad Hasan di Tiro. Ini mudah-mudahan ada manfaat. Lebih kurang lagi mengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.